وبعد. قال الإمام النووي في كتاب الأذكار: باب ما يقوله بعد الدفن. قال رضي الله عنه: السنة لمن كان على القبر أن يحثي في القبر 3 حثيات بيديه جميعا من قبل رأسه. Bab apa yang patut dibaca atau dicakap setelah mengebumikan. Katanya sunnah bagi mereka yang sudah mengebumikan jenazah untuk memulai untuk menjatuhkan tanah ke dalam liang lahat dengan kedua tangannya daripada arah kepala. قال جماعة من أصحابنا يستحب أن يكون في الحثية الأولى منها خلقناكم وفي الثانية وفيها نعيدكم وفي الثالثة ومنها نخرجكم تارة أخرى. Kali sunnahkan pada kali pertama menjatuhkan tanah dengan kedua tangannya dengan membaca minha khalaqnakum, daripada tanah kami ciptakan kamu. Kali yang kedua menjatuhkan tanah, wa fiha nu'idukum, kepada tanah kami kembalikan kamu. Dan kali yang ketiga masa tolak tanah, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu sekali lagi. Jadi setelah menguburkan jenazah, mereka menghantarkan jenazah yang berada di bahagian kepala itu menjatuhkan tanah dengan kedua tangannya sebagai penghormatan kepada al-mayyit, sehingga tanah itu dijatuhkan awalnya dengan kedua tangan terlebih dahulu. Nah, setelah itu bila menggunakan alat-alat yang lainnya barulah diperbolehkan. Anjurannya dengan kedua tangan terlebih dahulu pada bahagian kepala 3 kali. Dengan membaca kali pertama minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum pada yang kedua, wa minha nukhrijukum taratan ukhra pada kali yang ketiga. Wa yustahabu an yaq'uda indahu ba'da faraghi sa'atin qadra ma yunharu juzurun. Dianjurkan setelah mengebumikan untuk berada di samping kubur selama masa seseorang menyembelih binatang. Selama itu dia duduk di samping kubur. Nah, wa yuksamu lahmuha wa yugassam lahmuha, dan selama daging binatang sembelihan itu dibagikan. Wa yashtaghil al-qa'iduna bi tilawatil Qur'an wa du'a lil mayyit, dan disibukkan mereka yang duduk di samping kubur tadi baca Quran, berdoa untuk si mati, wal wa'adh, dan mengambil nasihat, wa hikayat ahlil khair, dan menceritakan tentang keadaan orang-orang saleh, wa ahwalis salihin, dan kejadian-kejadian yang baik, keadaan-keadaan yang baik bagi orang-orang yang saleh. Yani bermakna bila seseorang sudah selesai mengebumikan, bukanlah terus jenazah atau kubur tinggalkan terus. Tidak. Tapi disunnahkan untuk duduk. Katanya di sini selama mana dia duduk? Katanya selama seorang itu menyembelih binatang, sembelihan, dipotong-potong dagingnya untuk diagihkan. Agaknya selama itu jemaah yang menghantarkan jenazah duduk. Maksud daripada duduk bukan duduk diam,
tapi membaca Al-Quran, berdoa untuk si mati, membaca Al-Quran agar supaya dengan bacaan Quran rahmat turun bagi si pembaca dan juga untuk si mati. Didoakan si mati dengan harapan agar supaya proses soal jawab di alam kuburnya bagi si mati dapat berjalan dengan baik. Baginda Rasulullah SAW setelah menguburkan jenazah, katanya, Salullaha li akhikum at-tathbit fa innahu al-an yus'al. Mintalah kamu kepada Allah, berdoalah kamu kepada Allah, semoga saudaramu ini diberi kemudahan untuk menjawab, karena dia sedang disoal sekarang. Maka arahan daripada Nabi, daripada hadisnya ini adalah meminta agar supaya yang duduk atau yang berada di atas setelah mengebumikan, setelah jenazah, mendoakan kepada si mati. Kemudian dianjurkan al-wa'dhu, mengambil nasihat. Baik dengan kita bertafakkur dengan kejadian si mati, untuk kita mengambil ibrah dan pengajaran, bahwasanya kita satu hari akan mengalami hal yang sama, dan akan mengalami proses di alam barzakh untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang beriman dan beramal saleh dengan pahala yang baik dan kenikmatan di alam kubur, atau sebaliknya. Atau mengambil ibrah dan nasihat melalui adanya orang yang menyampaikan tazkirah. Walaupun di tanah pekuburan. Jangan merasa hairan dan pelik bila ada orang berceramah di area pekuburan. Ia bukan satu hal yang salah ataupun bid'ah, karena tujuannya adalah ingin memberi peringatan, dan itulah tempat yang paling tepat untuk seorang mengambil ibrah, yaitu kejadian yang sangat menentukan nasib seseorang, yaitu kematian tadi. Maka dianjurkan untuk mengambil ibrah, baik itu dengan tafakkur atau adanya orang yang menyampaikan tazkirah, orang menyampaikan ceramah. Dan juga dianjurkan untuk mengingati kisah-kisah orang yang saleh dengan harapan agar supaya mengingati kisah mereka, sejarah mereka akan mengubah pribadi kita untuk menjadi orang yang saleh. Diriwayatkan, rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Ali radhiyallahu anhu qala kunna fi janazatin fi Baqi' al-Gharqad fa atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qa'ada wa qa'adna hawlahu wa ma'ahu mikhsaratun. Dalam Sahih Bukhari Muslim, Sayyidina Ali meriwayatkan, satu hari kami menghantarkan jenazah di pekuburan Baqi'. Lalu kemudian Rasulullah datang dan duduk, maka kami pun duduk karena melihat Rasulullah duduk. Haulahu, yakni duduk mengelilingi kubur. Dan Nabi memegang macam mikhsarah macam kayu. Fanakkasa wa ja'ala yankutu bi mikhsaratihi. Nabi menundukkan kepala sebagai isyarat beliau bertafakkur. Wa ja'ala yankutu bi mikhsaratihi, dan memberikan macam garisan, menulis di atas tanah dengan dengan kayu tadi, dengan tongkat tadi. Summa qala, di sini bahagian daripada ibrah, nasihat, ceramah yang diperbolehkan ketika seorang setelah mengebumikan. Ma minkum min ahadin illa qad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minal jannah. Tidaklah seorang pun daripada kamu melainkan sudah dicatat tempatnya imma di neraka atau di syurga. Faqalu ya Rasulullah afala nattakilu ala kitabina. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, adakah kita boleh
pasrah dengan atas apa yang sudah ditentukan tanpa kita beramal, karena amal kita tak merubah apa yang sudah dicatat dan apa yang sudah ditentukan. Faqal i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Tak, kenalah kamu mesti tetap beramal. Segala sesuatu itu akan dimudahkan mengikut apa yang sudah diciptakan untuknya. Yakni bila orang ditentukan, ditakdirkan sebagai seorang yang baik dan ahli syurga, maka dia akan dimudahkan beramal dengan amalan ahli syurga. Bila seseorang itu termasuk ahli neraka, maka dia pun amalnya juga akan beramal dengan amalan ahli neraka. Daripada hadis ini kita memahami bahwasanya Rasulullah duduk di sekeliling kubur atau duduk di samping kubur, dan kaum muslimin duduk mengelilingi kubur itu. Kemudian Nabi menyampaikan tausiah dan tazkirah serta nasihat di atas kubur. Dan ada soalan daripada kaum muslimin dan dijawab oleh Nabi SAW. Jadi di sini di antara hal yang dinasihatkan setelah mengebumikan, selain membaca Al-Quran, selain berdoa, adalah menyampaikan nasihat. Warawaina fi sahih Muslim an Amr bin al-As radhiyallahu anhu qala idza dafantumuni aqimu hawla qabri qadra ma yunhar jazur wa yuqsam lahmuha hatta asta'nisa bikum wa andura madza uraji'u bihi rusula rabbi. Dalam Sahih Muslim, Amr bin As mengatakan, berpesan dan berwasiat, katanya, kalau kamu sudah mengebumikan aku, yakni kalau aku meninggal dan kamu kebumikan aku, maka hendaklah kamu berada di sekeliling kubur. Jangan tinggalkan aku. Hendaklah kamu berada di sekeliling kubur selama mana seorang menyembelih sembelihan dan dagingnya diagihkan. Yani kalau orang sembelih kambing ke, sembelih lembu ke, agaknya itu berapa lama keperluan untuk untuk sembelih kambing, potong dagingnya dan diagihkan. Agaknya berapa lama diperlukan masa itu. Maka selama itulah dianjurkan untuk duduk di sekeliling kubur berdoa dan membaca Al-Quranul Karim. Ini kalau selama itu kira-kira diperlukan setengah jam untuk orang sembelih dan potong serta agihkan, maka setengah jam duduk kat situ. Masa ini relatif lah. Intinya tidak meninggalkan setelah mengebumikan. Setelah kebumikan terus balik semua. Lah, tidak seperti itu. Katanya selama mana kamu menyembelih binatang sembelihan dan dipotong serta diagihkan dagingnya. Untuk apa? Hatta asta'nisa bikum. Sehingga saya itu merasa seronok ditemani oleh kamu. Dan saya dapat memastikan dan melihat bagaimana malaikat datang kepada saya dan untuk menyoal soalan kepada saya. Yakni akan merasa ditemani orang yang ada dalam kubur dengan adanya orang yang berada di atas kubur, jika selepas mengebumikan itu tidak langsung balik, duduk mendoakan dulu sampailah masa yang tadi dijelaskan untuk baca Quran, berdoa, sehingga mayit yang berada di dalam sana merasa ditemani. Demikian pesanan dan wasiat Amr bin As. Amr bin As sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warawaina fi sunan. Zaman kita sekarang kalau orang duduk di sebelah kubur, samping kubur, nanti orang kata sembah kubur. Dah ada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah perbuatan sahabat. وروينا في سنن أبي داود والبيهقي بسناد حسن عن عثمان رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه فقال استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Baginda Rasulullah SAW seperti benar diriwayatkan oleh Sayyidina Uthman, katanya baginda Rasulullah bila selesai daripada mengebumikan mayit, maka Nabi berdiri di atas kubur si mayit itu dan berkesabda, mintalah pengampunan untuk saudaramu ini kepada Allah
dan mintalah semoga Allah memberikan kepadanya mudah untuk menjawab soalan, sesungguhnya dia sedang disoal sekarang. Dengan demikian ada dua keadaan seorang setelah mengebumikan. Imam berdiri untuk berdoa, atau duduk berdoa dan juga membaca Al-Quranul Karim. Qala Syafi'i wal ashabu yustahabbu an yaqra'u indahu syai'an min al-Qur'an. Qalu fa in khatamul Qur'ana kullahu kana hasanan. Al-Imam Syafi'i dan juga sahabat-sahabat beliau berkata, dianjurkan membaca Quran pada mayit yang sudah dikuburkan, walaupun sedikit. Kalau mereka berkata, kalau mereka boleh membaca Quran secara keseluruhan, maka itu lebih baik. Yani dianjurkan baca Quran sikit atau khatam. Siapa yang berkata? Al-Imam Syafi'i. Kalau diagihkan satu juzuk, dapat pahala khatam Quran. Bukankah yang amat diperlukan oleh si mati itu adalah pahala? Nah, وروينا في سنن البيهقي بإسناد حسن أن ابن عمر استحب أن يقرأ على القبر بعد الدفن أول سورة البقرة وخاتمتها. Dalam riwayat Al-Imam Al-Baihaqi dan juga dalam riwayat Al-Imam Al-Baihaqi dengan sanadnya yang hasan, Sayyidina Abdullah bin Umar menganjurkan untuk dibaca di atas kubur setelah selesai pengebumian, membaca surat Al-Baqarah ayat yang pertama dan ayat yang terakhir. Yani Alif Lam Mim sampai 5 ayat, ulaika humul muflihun. Kemudian dianjurkan membaca Amanar Rasulu sampai akhirnya. Ini berkenaan dengan anjuran membaca setelah mengebumikan mayit. Pada pertemuan yang akan datang akan dibahaskan berkenaan dengan talqinul mayyit, insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu al-imam al-Syekh al-Islam Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jamal al-Kinani asy-Syafi'i fi kitabih Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. Qala radhiyallahu anhu, wa amma ilhamul hayawanat bil istighfar lahum faqila li'annaha khuliqat li masalih al ibadi wa manafi'ihim wal ulama hum alladhina yubayyinuna ma yahillu minhu wa ma yahrum wa yu'suna bil ihsani ilaiha wa nafyi ad-darar anha. Mengomentari hadis yang mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menghantarkan malaikat untuk meletakkan, bahwasanya malaikat merendahkan sayapnya untuk orang yang mencari ilmu, dan juga para hayawan beristighfar kepada orang yang mengajarkan ilmu. Katanya, kenapa para hayawan beristighfar? Hayawan-hayawan beristighfar termasuk ikan di lautan, termasuk juga semut dalam lubangnya. Katanya, apa sebabnya? Disebabkan oleh karena binatang-binatang itu dicipta untuk memberi manfaat kepada manusia. Dan bila manusia itu memahami bahwasanya binatang-binatang itu dicipta untuk manfaat manusia, maka manusia akan bijak menyikapi kepada binatang itu. yakni tidak zalim pada binatang, tidak kejam pada binatang. Ada sebahagian orang, dia berburu, tapi bukan untuk dimakan. Maka ini adalah satu perbuatan yang dia dosa, membunuh kepada binatang, tapi tidak dimanfaatkan. Kalau dia punya ilmu, tak akan berbuat demikian. Dan juga dengan ilmu, atau orang mengajarkan ilmu, manusia boleh tahu mana yang halal dan mana yang haram pada binatang. Dengan begitu dia boleh membezakan
Oleh sebab itu binatang pun mengambil manfaat daripada ilmu yang dipelajari oleh manusia. Oleh sebab itu binatang pun berdoa. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam yuzanu yaumil qiyamati midadul ulama wa damu syuhada. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, di hari kiamat nanti akan ditimbang dakwat atau ing para ulama yang menulis kitab dengan tinta mereka dengan darah para syuhada. Yakni ingin menggambarkan betapa mulianya kedudukan ilmu para ulama berbanding dengan para syuhada, karena darah para syuhada adalah manfaatnya kembali kepada orang yang syahid, adapun tinta para ulama memberi manfaat kepada semua orang yang membacanya. Dalam hal ini dianjurkan ulama menulis buku. Dianjurkan para ulama mengarang supaya bermanfaat bagi orang lain. Qala ba'dhum hadha ma'a anna a'la ma lisyahidi damuhu wa adna ma lil'alimi midaduhu. Hadis ini memberitahukan bahwasanya hal yang berharga bagi orang yang syahid adalah darahnya karena dikorbankan, dan sesuatu yang berharga pada orang berilmu, wa adna ma lil'alimi midaduhu, yang dianjurkan yang berharga pada orang alim adalah ilmunya atau tintanya, yakni manfaat yang dimanfaatkan daripada tulisan. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam ma ubidallahu bi syai'in afdala min fiqhin fid din. Ma ubidallahu bi syai'in afdala min fiqhin fi dinin wa la faqihun wahidun ashaddu ala syaitan min alfi abid. Tidaklah Allah disembah dengan sesuatu yang lebih mulia berbandingkan Allah disembah dengan pemahaman dalam agama. Dan seorang yang faham dalam agama, seorang lebih dahsyat, lebih berat untuk diganggu oleh syaitan berbandingkan 1000 orang ahli ibadah. Yani orang beribadah tanpa ilmu dengan orang beribadah dengan ilmu. Orang beribadah dengan ilmu menghayati ibadahnya. Orang beribadah dengan ilmu mencari objektif pada ibadah. Orang beribadah dengan ilmu akan mengukur ibadahnya dengan perbuatannya melalui ilmunya. Sehingga dia akan memahami ibadah ini mencegah salat itu mencegah diri daripada perbuatan keji dan mungkar. Maka dengan ilmu itu bila dia salat, dia akan cegah diri daripada perbuatan keji dan mungkar. Demikian juga puasa, demikian juga bersedekah, demikian juga zakat, dan seterusnya. Berbandingkan orang ibadah tapi tak punya ilmu. Ibadah tapi tetap mencuri. Ibadah tapi makan riba. Apa sebab? Dia tak tahu kalau makan riba haram. Sebab tidak belajar. Nah, katanya satu orang alim lebih sukar diganggu oleh syaitan berbandingkan 1000 orang ahli ibadah. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluhu yanfun anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan membawa ilmu ini setiap generasi orang-orang yang baik, orang-orang yang benar. Tugasnya adalah membersihkan orang-orang yang melampau dalam agama dan mendedahkan penipuan orang-orang yang sesat dalam agama, dan juga mendedahkan perbuatan dan penafsiran orang-orang yang bodoh dalam agama. Ini orang alim ini قفل الباب. Suaranya kemari keras sangat. Akan membawa ilmu ini pada setiap generasi orang-orang yang baik. Tugasnya adalah untuk membersihkan penipuan orang-orang yang melampau, dustanya orang-orang yang sesat menggunakan agama, dan tafsiran orang-orang yang bodoh dalam agama.
Wa fi haditsin yashfa'u yaumal qiyamati thalathatun. Al-anbiya'u, thumma al-ulama'u, thumma syuhada. Dalam hadis akan memberikan syafaat di hari kiamat nanti ada 3. Para nabi, para ulama, dan para syuhada. Yani para anbiya akan memberi syafaat kepada umatnya. Para ulama terutama kepada anak muridnya. Dan para syuhada adalah kepada keluarganya. Keutamaan untuk mendapatkan syafaat para anbiya adalah umat. Keutamaan untuk mendapatkan syafaat para ulama, para murid. Kalau dia belajar, kalau dia istiqamah, kalau dia rajin, kalau dia khidmat, kalau dia mulazamah, maka dia dapat. Dan para syuhada yang diberi syafaat adalah yang terutama sekali adalah keluarganya. Di hadis para syuhada dapat memberi syafaat kepada 70 orang daripada keluarganya. Nah, dalam satu hadis dinyatakan al-ulama yaumil qiyamati ala manabir min nur. Di hari kiamat katanya ulama ini akan ditempatkan di atas mimbar-mimbar yang terbuat daripada cahaya. La ilaha illallah. Wa qala al-qadhi Husain bin Muhammad rahimahullah fi awal ta'liqatihi annahu ruwiya an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahabba al-'alima wal ulama lam tuktab alaihi khati'atun ayyama hayatih. Barang siapa yang mencintai ilmu dan ulama, maka tidak dicatat ke atasnya kesalahan selama dia hidup. La ilaha illallah. Macam mana tak dicatat kalau dia berbuat dosa? yakni ingin memberikan gambaran bahwasanya cinta kepada ilmu dan para ulama salah satu amalan yang boleh menghapuskan dosa. Zaman ini ulama diumpat, zaman ini ulama direndahkan, zaman ini ulama diolok-olok, zaman ini ulama dibuat konten. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia berpeluang untuk cinta kepada ulama, mengambil ilmu. Ulama itu pun juga bukan maksum. Tidak ada siapa yang maksum kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Qala wa ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam man akrama aliman fa ka'annama akrama 70 nabiyyan wa man akrama ta'liman fa ka'annama akrama 70 syahidan. Barang siapa yang memuliakan orang alim, mendengarkan ilmunya, menerima nasihatnya, berlapang dada kepadanya, bersedia berkhidmat kepada orang alim, mentaati perintahnya, melihatnya dengan pandangan hormat dan ta'zim, maka seakan-akan dia mendapatkan pahala menghormati 70 nabi. Dan barang siapa yang menghormati orang yang belajar karena semangatnya mencari ilmu, karena kesungguhannya dalam suka kepada ilmu, karena dengan harapannya dia dengan ilmu dapat beramal dan memberi manfaat kepada orang lain, seakan-akan dia telah memuliakan 70 orang syahid. Alangkah luar biasanya ilmu ini dan orang-orang berilmu. Wa annahu qala man shalla khalfa alimin fa ka'annama shalla khalfa nabiyyin wa man shalla khalfa nabiyyin faqad ghufira lahu. Barang siapa yang salat di belakang orang alim, maka seakan-akan dia mendapat salat di belakang seorang nabi. Barang siapa yang salat di belakang seorang nabi, maka dia akan diampunkan dosanya. At-ta'liq di sini tidak diketahui asal usul hadis ini. Ini sumbernya daripada mana? Ditulis oleh Syekh tanpa meletakkan rujukan daripada mana hadis ini. Yani kedudukan hadis ini boleh jadi ada kaitan dengan hukumnya antara sahih, hasan, dhaif atau maudhu, atau ia dinisbahkan sebagai athar. Yani kata-kata yang dinisbahkan kepada orang-orang yang terdahulu, baik sebelum baginda Rasulullah, yang ia memberikan
penjelasan tentang fadail, tentang amalan-amalan fadilat, yaitu untuk memilih di belakang siapa kita salat. Oleh hadza baginda Rasulullah bersabda, yang menjadi imam di antara kamu adalah orang yang paling ahli dalam Al-Qur'anul Karim. Atau dalam riwayat yang lain, orang yang paling berilmu. Menjadi perbezaan ulama, mana lebih utama jadi imam? Orang yang alim atau orang yang hafiz Quran? Sebagian mengatakan orang alim. Karena orang alim itu boleh mengetahui hukum hakam yang terjadi dalam salat, dan dia boleh tahu macam mana nak mengambil langkah dan sikap bila berlaku permasalahan-permasalahan dalam salat. Contohnya lupa qunut atau lupa tahiyat awal contohnya. Apa patut dibuat? Orang alim akan tahu. Tapi bila orang itu hanya hafal Quran, tidak alim, maka mungkin dia akan keliru. Sementara tuntutan baca Quran hanya pada rakaat ketika berdiri sahaja, yaitu Al-Fatihah dan juga surat. Itu yang diperlukan bacaan Quranul Karim. Alangkah baiknya jika orang menjadi imam adalah orang yang banyak menghafal Quran dan juga orang yang alim. Jadi dia ahli dalam Quran, ahli juga di dalam ilmu. Oleh karena kita kena memilih imamnya siapa, mana yang paling baik untuk kita jadi bermakmumkan kepada imam tersebut. Naam. Yang terakhir, wa nuqila الشرم ساحي المالكي في أول كتابه نظم الدر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من عظم العالم فكأنما يعظم الله تعالى ورسوله ومن تهاون بالعالم فإنما ذلك استخفاف بالله تعالى وبرسوله. Katanya barang siapa yang mengagungkan dan memuliakan orang alim, maka seakan-akan dia mengagungkan Allah Ta'ala dan Rasulnya. Barang siapa yang merendahkan orang-orang yang alim, maka dia seakan-akan merendahkan akan kedudukan Allah dan juga Rasulnya. Apa sebab? Disebabkan oleh kerana orang alim itu adalah orang yang ilmunya membawa manusia ingat pada Allah. Maka memuliakannya karena kemuliaan ilmu yang ada padanya yang boleh mengajarkan kepada manusia kenal kepada Allah. Kalau dalam Quran, Allah Subhanahu wa taala menjadikan onta yang dibawa ke tanah suci untuk dijadikan korban sebagai syiarnya Allah. Gunung sebagai syiarnya Allah, bukit Safa dan Marwah syiarnya Allah Taala. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Safa dan Marwah bagian daripada syiar-syiarnya Allah. Dia bukit, gunung, tapi terkait dengan ibadah dia menjadi mulia. Onta, lembu, kambing yang dibawa untuk dikorbankan tanah suci, maka ia bahagian daripada syiarnya Allah. Apa sebab? Karena dibawa untuk dihadiahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi orang yang alim. Oleh hadza baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat kepada Ka'bah, kamu ini sangat mulia dan terhormat, tapi kehormatan orang beriman lebih mulia daripada engkau. Bila kehormatan orang beriman sahaja yang biasa lebih mulia daripada Ka'bah, apatah lagi kehormatan orang alim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita ilmu dan hormat kepada ilmu dan hormat kepada orang berilmu, hormat kepada tempat belajar ilmu. Amin Allahumma amin. حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.